Congratulations and jubilation, celebration in Oghara. Oghara pikin don do am. The world shock. The world shock. Every day dem go dey announce Anambra student score 300 something in JAMB. A Lagos student got 200 something in JAMB. This student, dem no dey call Delta State. Dem no dey call Delta State. 2024, Oghara son for Delta State, Urhobo boy, e don shock the world. 337 for JAMB. My God, my God, why e no dey trend? Why? Because the big big men prefer to sponsor hotel, prefer to sponsor ashawo, prefer to sponsor wetin no get, jaguda and rubbish na dem prefer to dey sponsor. Dem leave education. By now, this boy suppose dey receive cash gift, different different gift back to back. If na Yoruba, na know wetin the governor for don do. If na Anambra, know wetin the governor for don do. His Excellency, His Excellency Governor Sheriff Oborevwori, your son don deliver. Your son don deliver 337 for JAMB. Daddy, give am scholarship, make the world shock. Wetin dey happen to you? How you dey turn me? You know how many times I write JAMB for my life? I write JAMB 90 times before I manage get 180. No be say I no know book. I no know how e take dey happen. My belle o, my belle o, I don tire. Aboabo Osirileke Buke, congratulations to this young blood. See, he deliver. I dey talk about Jagbade Elisha Eguono, proud son of Oghara. The boy deliver. Wetin dey happen to you? English 62, Maths 95, Physics 3, Chemistry 97, 337. The boy shut down. The boy shut down. Where the big big men wey dey Delta State? Where the big big men wey dey Oghara? This boy deserve scholarship. This boy deserve am. His Excellency, I know say you never hear na im make. I know say as I deliver now, you don hear am. Right Honourable Sheriff Oborevwori, see who you suppose give scholarship. See am here, see am here, see am here, see am here. Wetin dey happen? Hey God, hey God, you deliver. Hey God, you deliver. Hey God, you deliver. Congratulations and jubilation, celebration in Oghara. Aboabo Aleke, Osimileke Buke, Oghara, here we come. Dem say as I shout, some big men dey vex, I no suppose shout. Dem dey shout for big man. Abeg, una no vex. Every big man wey dey Delta State, wey dey Warri, wey dey Oghara, wey dey vex, I shout. Na im wan make una no wan give this boy scholarship. Na im wan make una no wan bless this boy, give am cash gift or any kind gift. Abeg, forgive me. I be very small pikin, I no know anything. I was young and naive. Una forgive me. Una give the boy scholarship. His Excellency, Right Honourable Elder Sheriff Oborevwori, Daddy, abeg, give Eguono scholarship. He deserve am. Abeg, I lie down dey beg you. Give Eguono scholarship, sir. Abeg. Every big man wey I don offend, I roll for ground dey beg una. Una give Eguono scholarship. Abeg, una no vex for me. Una leave my mumu character. Una no vex. I no go shout again, abeg. If una no give Eguono, I no get to comot for the room. Eguono o, Eguono, give am scholarship. Eh o.